هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وكان بالمؤمنين رحيما. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها أرسلناك شاهدا. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, sidang jamaah hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, marilah kita mendengarkan laporan dan sambutan oleh Ketua Panitia, yakni Muhammad Hadian, S.Pd.I., kepada Ketua Panitia kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana oleh Allah ka geubri kepada geutanyoe banmandum nikmat keuseuhatan, seuhingga geutanyoe banmandum ka beurhadir di gampông kamoe, Gampông Lamdong, Kecamatan Lueng Bata. Kepada penghulu alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka geugeuba geutanyoe dari jameun jahiliyah kepada jameun nyang peunoh deungon ilmu peungeutahuan seperti nyang geutanyoe rasakan saat jinoe. Takzim ulôn tuan kepada Al-Mukarram, gurée geutanyoe bersama, Teungku Abdul Wahid Tualang Cut, nyang ka troh bak teumpat geutanyoe untuk sama-sama geusampaikan tausiah Islamiyah kepada geutanyoe banmandum. Nyang ulôn tuan hormati Bapak Geuchik Gampông Lamdom, Bapak Sulaiman, SE. Nyang lôn tuan hormati Teungku Imum Gampông Lamdom, Teungku Muhammad Nur, SE. Nyang lôn tuan hormati Ketua Tuha Peuet Gampông Lamdom, Bapak Muzakir, dan perangkat Tuha Peuet Gampông Lamdom. Nyang lôn tuan hormati PJ Ketua Pemuda Gampông Lamdom, Bapak Rustam. Nyang lôn tuan hormati Bapak Kadus ban lhée boh kadus, dan nyang lôn sayangi dan nyang lôn hormati seluruh panitia kegiatan Maulid Gampông Lamdom tahun 2023. Dan nyang lôn sayangi dan nyang lôn hormati seluruh kaum mak, kaum ayah, adik-adik, abang-abang nyang ka berhadir di teumpat kamoe nyoe. Baiklah, langsung lôn tuan paparkan laporan bacut teuntang agenda Maulid Gampông Lamdom tahun 2023. Alhamdulillah, Maulid thon nyoe na kheueh tanyoe tasie leumo dua neuk. Alhamdulillah, hidang na teuseudia bunoe 53 boh hidang. Dan insya Allah, geutanyoe eunteuk akan tasantun aneuëk yatim sekitar 25 droe. Alhamdulillah, kuah beulangong nyang ka teuseudia dari beuklam sampai bunoe sekitar 23 boh, dengan total dana Maulid 92 juta rupiah. Terima kasih lôn ucapkan kepada seluruh perangkat Gampông Lamdom, Tuha Peuet, Bapak Kadus, terutama Bapak Kadus yang menjadi unjung tombak kegiatan Maulid tahun nyoe, dan terima kasih yang serayeuk-rayeuk jih kepada seluruh panitia yang ka sama-sama berjuang neutinggai watée, neutinggai rumoh, tanyoe sama-sama talaksanakan, tapeugét persiapan kegiatan Maulid yang alhamdulillah berjalan dengan sangat lancar, tanpa ada gangguan, tanpa ada halangan. Lôn tuan ucapkan terima kasih seurayeuk-rayeuk jih. Sungguh lôn tuan hana mampu nyoe sidroe. Tapi dengan sama-sama tanyoe, sama-sama taduek musyawarah, sama-sama taduek mupakat, insya Allah gampông tanyoe akan kembali seperti sedia kala. Hana lôn peupanyang, mungkin cit 'et noe mantong nyang jeuet lôn sampaikan. Lôn lakée meuáh bila mana na perkataan ataupun keusilapan dari ulôn tuan. Lôn lakée meuáh beurayeuk that. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih kami ucapkan kepada Saudara Al Mahidir, S.Pd.I., selaku Ketua Panitia Pelaksanaan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tahun 2023. Untuk itu, sidang jamaah dan juga hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, selanjutnya kita dengarkan sambutan dari Bapak Geuchik Gampông Lamdom, Kecamatan Lueng Bata, Kota Banda Aceh. Untuk itu, kepada Bapak Sulaiman, SE, kami silahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Buat langkah nyang pertama, mari keuh geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana nibak malam nyoe geutanyoe banmandum mantong geubri umu panjang, sehat badan, sehingga geutanyoe banmandum dapat taberkumpul di tempat nyang sangat mulia nyoe, na kheueh dalam saboh agenda tadeungoe tausiah ataupun ceuramah daripada gurée geutanyoe bersama nyang ka hadir bak teumpat geutanyoe, yaitu Teungku Abdul, mohon maaf, Teungku Abdul Wahid dari Tualang Cut. Seulaweuet dan saleuem tak lupa kita sanjung sajikan juga kepada baginda kita, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta sahabat dan keluarga sekalian. Penghormatan dan takzim ulôn tuan kepada Al-Mukarram, gurée tanyoe bersama, Teungku Abdul Wahid, Tualang Cut. Mohon maaf agak sedikit tuwoe, gurée. Selamat datang kamoe ucapkan kepada gurée nyang ka hadir di tengah-tengah geutanyoe bersama. Kemudian, penghormatan ulôn tuan kepada walidna atau rombongan daripada gurée geutanyoe, dan juga penghormatan kepada Teungku Imum, penghormatan juga kepada Ketua TPG atau Tuha Peuet Gampông, Wakil Ketua, Sekretaris, Bendahara, dan anggota. Penghormatan juga kepada Bapak Sekdes, penghormatan juga kepada seluruh kepala dusun, masing-masing dusun. Kemudian penghormatan juga kepada PJ Kepala Pemuda dan seluruh tamu yang telah berhadir. Mungkin sebelumnya kami memohon maaf kepada gurée. Mungkin saat kedatangan gurée bunoe, dalam penyambutan na kekurangan ataupun hal-hal yang kurang tepat daripada pandangan gurée tanyoe bersama, di sinan kamoe bri meulakée meu'ah. Dan juga kamoe ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada gurée yang ka bersedia mengeluangkan waktu untuk hadir di Gampông Lamdom, na kheueh dalam saboh agenda dakwah. Besar harapan kamoe, peu kheueh nyang ka geusampaikan nanti menjadi hal yang bermanfaat bagi geutanyoe banmandum, dan juga ulôn tuan lakée kepada mak-mak, ayah-ayah banmandum, abang-abang, gurée-gurée lôn, untuk tetap tabersabar, sama-sama geutanyoe tadeungoe, teuntée kheueh peue nyang ka geusampaikan teuk menjadi bermanfaat geutanyoe banmandum, dan tameulakée bak Allah menjadi Gampông Lamdom nyoe menjadi gampông yang lebih soh. Kemudian, sigoe teuk lôn ucapkan permohonan maaf, teuntée kheueh dalam penyambutan kamoe bunoe banmandum na kekurangan ataupun hal-hal yang kurang tepat pada tempatnya. Dan juga mengucapkan sekali lagi terima kasih kepada gurée meluangkan waktu dari jiôh troh teuka bak teumpat geutanyoe. Nyoe kheueh teuntée geubi pencerahan ataupun ilmu-ilmu yang bermanfaat geutanyoe banmandum. Mungkin oh noe keuh mantong nyang dapat ulôn sampaikan, teuntée kheueh segala kekurangan dari ulôn tuan lôn lakée meu'ah beurayeuk. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kami ucapkan ribuan terima kasih kepada Bapak Keuchik yang telah memberikan sambutan. dan juga pembukaan pada malam Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya juga kami panggilkan untuk pemberian santunan anak yatim, yakni dari Gampông Lamdom. Dan juga kami mintakan kesediaannya dari Bapak Keuchik dan juga Ketua Panitia serta Imum Gampông yang akan memberikan santunan anak yatim. Dan juga kami beritahukan dan informasikan kepada anak yatim yang telah dipilih, mungkin dapat langsung naik dan diarahkan oleh panitia. Untuk itu kami silahkan kepada panitia untuk mengarahkan anak-anak yatim untuk dapat naik ke atas pentas. Seharusnya di depan aja, nggak? Di depan aja kalau nggak baginya. Kalau memang nggak bisa di 25 orang naik ke atas. Cok tanya. Nggak, di depan aja. Iya, kami informasikan sekali lagi kepada anak yatim boleh merapat ke sumber suara. Kami persilakan untuk anak-anak yatim yang telah dipilih namanya tadi oleh panitia, untuk itu dapat naik ke atas panggung. Dan juga Iya. Kami silahkan kepada anak yatim dan juga kami minta ketersediaannya ketua panitia, imam gampông, dan juga bapak keuchik. Cuman 2 detik. Jadi lupa. Terang. Dah. Lemah. Baik, alhamdulillah, kita telah menyaksikan bersama santunan anak yatim yang akan diberikan oleh Gampông Lamdom, Kecamatan Lhok Bata, Kota Banda Aceh, dan juga diberikan oleh perangkat desa, yakni oleh geuchik gampông, dan juga imum gampông, serta ketua panitia pelaksanaan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, untuk itu, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, di malam hari yang berbahagia ini, selanjutnya, salawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan dipimpin oleh Ustadz Nisfun Nahar, dan juga kami mintakan kepada seluruh hadirin yang telah berhadir, kami mohon berdiri sejenak. Untuk itu kami silahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Sama-sama. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah. Wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salam حبيب إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة. إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن غمة بأهل البدر يا الله، ومن هم ومن غمة بأهل البدر يا الله. صلاة الله، سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin dipersilakan duduk kembali. Baik, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Pada malam hari yang berbahagia ini, kita telah sampai di malam puncak acara, yakni Tausiah Islami oleh Tengku Abdul Wahid Tualang Cut yang mengangkat tema tentang Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga akan ditutup oleh doa sekaligus penutupan oleh penceramah oleh Tengku Abdul Wahid Tualang Cut. Kepada Al-Mukarram yang kami hormati bersama dan juga kami muliakan dan kami persilakan oleh Tengku Abdul Wahid Tualang Cut untuk dapat naik ke atas pentas yang telah disediakan oleh panitia. Untuk itu kami silahkan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. انصرنا يا الله فإنك خير الناصرين. انصرنا يا الله وانصر مجاهدين فلسطين من القوم الظالمين. وانصرنا يا الله وانصر أهل بلد فلسطين من القوم الكافرين. ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أما بعد. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan keu hadirat Allah. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe jeuet keu umat Muhammad nyoe adalah umat nyang pilihan. Allah neupiléh geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Dum nabi-nabi nyang laén neurindukan, neuharok, neugalak beujeuet keu umat Muhammad. Tapi tanyoe hantom peureunah talakée bak Allah. Hantom peureunah tapeugét proposal bak Allah untuk menjadi umat Muhammad. Tapi teunyata ban lahé geutanyoe geupeugét lé Allah geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, umat nyang pilihan. Nyoe nyang luar biasa udeb geutanyoe. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, nyoe keuh nyang geuboh nan nikmat iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam, itulah nikmat Islam. Teududoe barô geuboh nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe geuboh nikmat umu, nyang keu ngon umu nyan tajak keunoe. Maka nyang hana-hana umu ka hana geujak lé. Alheuh nyan geuboh nikmat sehat, nikmat keuseumpatan dan beumacam-macam nikmat nyang laén. Seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée lôn tuan man bandum, gurée geutanyoe nyang na bak teumpat nyang mulia nyoe, abun, abi, abati, abiya, walid dan sebagainya, termasuk gurée lôn tuan Walid na nyang na di teungoh geutanyoe. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada imum syik masjid beserta imam rawatib, juga istimewa penghormatan lôn tuan kepada Bapak Geuchik geutanyoe beserta seluruh tokoh masyarakatnya, juga Bapak Geuchik gampông-gampông nyang laén nyang ka hadir bak teumpat nyoe, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông nyoe, panitia dakwah beserta seluruh jajarannya, imum mukim, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông tanyoe, ureuëng-ureuëng syik lôn tuan, teungku-teungku haji, ibu-ibu hajah nyang na bak teumpat nyoe, juga kepada unsur muspika, meunyoe na hadir Bapak Camat, Kapolsek, Danramil atau Babinsa, seluruh jajarannya, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, yang terakhir kepada teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, malam nyoe geutanyoe taperingati Maulid Nabi. Nyoe lôn tuan langsung kepada to the point, kepada permasalahan. Geutanyoe taperingati Maulid Nabi. Allah Taala geupeugét donya nyoe. Watée lheueh geupeugét donya nyoe, donya nyang geupeugét lé Allah nyoe hana hareuga di sisi Allah meubeuôk. Hana yum bak Allah Taala. Geupeugét lam kitab Tauhid, andai kata dunia nyoe na yum bak Allah, watée lheueh geupeugét na hareuga bak Allah dum sayeuep jamok. Dum sayeuep jamok na hareuga bak Allah Taala donya nyoe, sunggoh Allah Taala han geubi ié meusaboh tijoh, meusaboh titeb, han geubi ié meusaboh teuguk keupada kafé lé Allah. Tapi teunyata uroe nyoe kafé-kafé mandum geubi lé Allah. Malah teuta-eu geupeukaya kafé-kafé nyan. Pakon? Kareuna donya nyoe hina di sisi Allah. Nabi geutanyoe neukheun, "Ad-dunya jiffah." Donya nyoe bangké, donya nyoe hina that-that. Dunia adalah makanul khata. Donya nyoe adalah teumpat keusalahan. Dunia nyoe adalah teumpat nyang paleng hina. Tapi nyang aneh, di teungoh keuhinaan ada keumuliaan geupeugét lé Allah. Donya cukôp hina, tapi dalam donya nyoe na teumpat nyang mulia geupeugét lé Allah. Alheuh nyan nyang aneh geupeugét lé Allah, di antara buku-buku, meujuta-juta buku, na saboh buku nyang paleng mulia bak Allah. Di antara peurkataan nyang tapeugah lé geutanyoe tieb uroe teubiet lam babah geutanyoe, na bahasa nyang paleng mulia bak geutanyoe. Dalam sithon 12 buleuen, na buleuen nyang mulia. Dalam buleuen nyan na uroe nyang mulia. Dalam satu minggu na uroe nyang mulia. Na watée nyang mulia. Na makhluk nyang paleng mulia. Nyan aneh geupeugét lé Allah. Nyang peurtama, teumpat nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah Ka'bah Baitullah. Maka geuseubut deungon Ka'bah. Peue makna Ka'bah Baitullah? Baitullah meunyoe ta-eu kalimat jih rumah Allah. Walaupun Allah kon hinan tinggai geuh. Ya, rumah teumpat geutanyoe meunyeumah Allah. Jadi watée phon geupeugét donya nyoe lé Allah, donya nyoe roh jih jameun phon-phon that geupeugét, donya nyoe lagée keuboh ie laôt, Teungku. Lagée keuboh ie laôt. Lagée keuboh. Maka watée nyan galom geuboh nan Makkah. Pat phon geupeugét donya lé Allah, nyan keuh di Meukah. Hinan phon jeuet donya. Jadi donya nyoe lagée keuboh ie meunan. Maka bak watée nyan geuboh nan Bakkah. Bakkah. Maka dalam Al-Quran disebutkan Bakkatun Mubarakah. Bakkah. Bakkah nyan keuboh, buih bahasa Indonesia. Sehingga dudoe kreueh, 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 treb bak treb kreueh. Watée kreueh jeuet lah lagée donya nyoe. Akhirnya geupeuduek lah, geucok Ka'bah lé Allah geupeuduek. Nyan, jadi Ka'bah nyan adalah pusat donya. Maka Ka'bah nyan peuet sagoe. Andai kata na ureuëng icok taloe, jiikat bak sagoe Ka'bah ban peuet boh sagoe, tatarek u timu, u barat, utara, seulatan, donya nyoe tauko, nyan keuh paih bak teungoh Ka'bah. Jadi Ka'bah pusat donya. Kadang na lam kawan nyang ragu, neumita taloe, neujak, neujak ikat, neusipat keudroe, nyang bék neupakat lôn han teumeung jak. Sehingga dudoe troh ureuëng, watée ka na ureuëng troh ureuëng, troh ureuëng, ramé ureuëng sehingga peugét bangunan-bangunan rayeuk, sehingga geubalek nan meunjadi nan Makkah. Peue Makkah nyan kota, maka disebut oleh ureuëng kota Mekkah. Saban lagée Madinah. Madinah jameun beunama Yasrib, seuteulah hijrah Nabi dudoe teubalek nan jeuet keu Madinah Munawwarah. Sehingga nyoe keuh Ka'bah nyang peurtama, nyoe keuh teumpat nyang paleng mulia. Masa Nabi Nuh alaihi salam, teujadi tsunami besar, jeuet ie raya, lham donya watée nyan, geucok Ka'bah geupinah lé Allah. Itu rumah Allah. Akhirnya di masa Nabi Allah Ibrahim, Allah neupeurintah keumbali Nabi Allah Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, beudôh gata ngon Ismail jak bangun Ka'bah keulai." Geukheun lé Nabi Ibrahim, "Ya Allah, pat lôn bangun Ka'bah bak teumpat dasar. Hana lôn tupat lé, ya Allah. Ka hana lé, ka lheueh keunong banjir mandum ka saré, saban lagée tanyoe keunong tsunami uroe nyan. Watée lheueh keunong tsunami, watée tajak daerah bait nyan hana tatupat lé bait, hana tatupat lé ulée karéng, hana tatupat lé ulée surée ka meusapat mandum inan. Rupanya watée dudoe neukheun lé Allah, meunyoe hana katuho teumpat, kalon u langét, geuyue kalon u langét. Watée neukalon u langét deuh lah awan hitam meutamon. Maka awan nyan geuseutôt lé Nabi Allah Ibrahim, ijak awan nyan bacut-bacut. Geuseutôt, geuseutôt lé Nabi Ibrahim. Troh bak pondasi Ka'bah, rupanya jibeudôh cahaya. Cahaya meujeureulah, maka hinan keuh teumpat geubangun Ka'bah. Beudôh Nabi Allah Ibrahim watée nyan ngon Ismail geubangun Ka'bah, geubangun Ka'bah. Watée ka geubangun Ka'bah, neukheun lé Allah bak malaikat, "Wahai malaikat, tacok sineuk aneuëk batée nyang na dalam syeuruga, tajok bak Ibrahim, tayue peuduek bak sagoe Ka'bah." Nyan keuh batée nyan geuboh nan Hajar, peubuet Hajar Aspal droeneuh. Hajar Aswad. Maka ci neukalon, teunyata dalam udeb tanyoe na hubungan tanyoe ngon batée nyoe. Tanyoe hana putôh-putôh hubungan ngon batée. Ci neueu cuntoh nyoe lôn peugah awai uroe jih kisah ureuëng nyang na di gampông Lamdom. Jameun awai. Uroe jih mak geutanyoe, uroe jih awai watée lheueh meulahirkan, siap meulahirkan, watée lheueh meulahirkan nyan geucok batée, nyoe ubé boh u nyoe. Nya, ubé boh u nyoe. Geucok batée geutot. Lheueh geutot batée geubalot ngon ôn. Ngon ôn-ôn kayée, ôn lawah dan sebagainya. Geubalot ngon ija brok. Geucok geupeuduek bak pruet. Nyoe mi kan? Mi lawét nyoe peue tatanyong meutom geu-eu tan. Nyoe ata awai lôn peugah. Nyan awai. Uroe nyoe hana lé ata nyan, seubab inoe ka na gosok listrik. Tinggai culok cok bak bintéh, peuduek ju gosok bak pruet, teuka lewat seu-uem maté keurôi, otomatis. Hana maté gosok, maté ureuëng theun. Jameun geucok batée, geutot, geupeuduek bak pruet, neu-eu peurtama geutanyoe ka ngon batée urosan. Tabeudôh tajak bak dapu, teutrok bak dapu, rupanya dapu awai pih na batée. Lhée neuk aneuëk batée nyang rayeuk-rayeuk geupeuduek, bak geupeuduek beulangong, bak geupeuduek kaneut. Nyo kan? Geuboh nan batée seulung, nyo. Batée seulung, ureuëng agam, bahasa Indonesia. Teulungku. Até lôn peugah lagée-lagée nyan geupike lé ureuëng lôn hana muphom. Padahai sama-sama mandum hana muphom. Ka geuboh nan seulungkée. Alheuh nyan, neu-eu watée taneuk magun, lheueh geutagun bu, geutagun nyan macam-macam, taneuk tagun kuah. Jadi kuah nyan diproses beuna asam, beuna alat basa geutanyoe. Kan payah pih alat lom. Meunyoe meunan ngon pih alat nyan pih na batée geuboh nan. Ka son ya. Ka jeuet lagée phon nyoe ka gét, bang. Batée, meunyoe geukheun kamoe kheun batée mupih, ya kan? Batée mupih, meunyoe bahasa Indonesia batu gilingan, batée neu. Alheuh nyan peureulée beutajam sikin, beutajam parang, beuna batée cit, batée masah, batée. Tapeugét rumoh beuna batée, batée koral, batée kerikil, batée batu bata, batée. Ci neu hubungan tanyoe ngon batée hana putôh-putôh. Alheuh nyan na ureuëng teungku nyang buet gobnyan geukut-kut batée lam krueng. Geucok batée, geupeuteungoh batée, geupeubloe batée, batée. Kamoe agam supaya ngak na meuhi PD bacut, peugét incin beuna batée. Uroe nyan sibok ngon batée nyan, idroeneuh nyang inong sibok ngon pot putéh. I kamoe sibok ngon batée. Sampoe na ureuëng ipeugah meugah giok keudeh u Meulaboh, beudôh jak u Meulaboh, jak mita giok. Watée geupuwoe keunoe geuasah, watée lheueh geuasah jeuet keu batée incin, ipeugah lé ureuëng asah, "Nyoe kon giok, bang, peue cit solar." Ka solar. Watée geuwoe u rumoh mupake ngon peurumoh, watée geutumbok peurumoh kon solar, Pertamax lom teubiet. Batée. Alheuh nyan na ureuëng nyang geutreun lam krueng geukut batée, geubuet geupeubloe batée. Nyang aneh lom na ureuëng agam watée malam geuduek bak keudée geupéh batée. Puam lé, ék nam, ék lhée, ék kah, ék kée, ék ma kah, ék ma kée. batée. Bak geupéh-péh batée, pluek maté gobnyan. Watée maté, iseutôt lé batée. Bak ulée sineuk, bak gaki sineuk, bak kuburan geupeuduek batée. Meunyoe maté geutanyoe tabeutamong syeuruga, nyan keuh batée Hajar Aswad. Ureuëng nyang tamong syeuruga nyang teumeung com Hajar Aswad, singoh batée Hajar Aswad nyan geuboh lidah lé Allah, geuboh mata lé Allah. Nyan batée Hajar Aswad jih ipeugah haba lam syeuruga. Ipeugah bak Allah, "Ya Allah, si pulan peureunah icom lôn lam donya." Nyan ureuëng nyang com Hajar Aswad. Iék saksi lé batée nyan. Ureuëng nyang iék saksi lé batée Hajar Aswad akan tamong dalam syuru. Meusi teukeudi sidroe ureuëng hana tamong syeuruga, tamong nuraka. Lam nuraka na batée peue hana? Waquduhan nasu wal hijarah, asoe nuraka manusia ngon aneuëk batée. Teunyata lam nuraka aneuëk batée, lam syeuruga. Meunyoe meunan ibadah geutanyoe na meusangkot ngon batée, itulah Ka'bah. Ka'bah nyan batée, Teungku. Hajar Aswad juga batée. Ka watée ka lheueh neucok lé Nabi Allah Ibrahim neupeuduek bak sagoe Ka'bah. Allah neukheun bak Nabi Allah Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, dong lé gata bak sagoe Ka'bah. Hôi ubena manusia lam donya." Soe nyang geuyue hôi lé Allah? Nyang peurtama, manusia nyang galom udeb. Nan deungoe? Nyang geuyue hôi manusia nyang galom udeb. Nyang keudua, manusia nyang ka udeb. Nyan dua boh geuyue hôi lé Allah. Artinya, ureuëng nyang ka maté hana geuhôi lé. Nabi Allah Ibrahim neugilho ateueh batée, neuék neubloh ateueh batée. Rupanya leumiek batée nyan nilôb gaki Nabi Allah Ibrahim. Maka batée nyan mantong bak sagoe Ka'bah, geuboh nan Makam Ibrahim. Peue makna makam? Teumpat beurdiri Nabi Allah Ibrahim. Geuyue hôi lé Allah ureuëng nyang galom udeb. Soe nyang galom udeb? Ureuëng nyang mantong beursifatkan deungon zuriat, mantong lam rahim mak, mantong lam manikam yah, mantong dalam sperma nyang akan menjadi manusia. Geuyue hôi lé Allah. Nyang keudua, manusia nyang ka udeb, nyang lagée tanyoe ka udeb nyoe. Manusia ka maté hana geubi hôi lé. Geuyue hôi lé Allah, "Hôi mandum Ibrahim." Allah geujaweueb, Nabi Allah Ibrahim geujaweueb, "Ya Allah, adak pih lôn hôi that, ya Allah. Han deuh ideungoe, ya Allah. Awaknyan jiôh, ya Allah. Awaknyan hideh lam dom, ya Allah. Hideh ka idom hana teubiet-teubiet lé, ya Allah." Neukheun lé Allah Taala, "Tugaih gata Ibrahim hôi, tugaih lôn peusampoe," kheun Allah. Nyan, neukalon. Saban lagée tanyoe baca teuleukien manyét. Teuh taduek bak kubu, tabaca teuleukien manyét. Geukheun lé sidroe ureuëng, "Peue kapeuingat lom ureuëng ka maté hana deuh ideungoe? Yoh udeb hana deuh ideungoe, teuh ka maté ék deuh ideungoe?" Nyan teuh meunan sang-sang keu nyoe ta ureuëng kheun nyan. Ék nyoe ta ureuëng kheun nyan. Meunyoe nyoe sadum bangai droeneuh ngon gobnyan. Nyan keuh saban lagée ureuëng jak bak kubu, teuh tajak bak kubu, tabi saleuem, "Assalamualaikum ya daral qaumil mukminin." Seujahteura di ateueh nanggroe ureuëng Islam, atau "Assalamualaikum ya ahlal kubur. Insya Allahu ana bikum lahiqun." Geuseuôt lé ureuëng, "Keupeue kabi saleuem keu ureuëng nyang ka maté?" Ék na iseuôt, iseuôt. Mah deuh tadeungoe gah Teungku, meunyoe deuh deungoe neujeuet dang. Meunan payah tajaweueb. Meusi deuh neudeungoe teuh geuseuôt neujeuet dang. Ban neujak bak kubu, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Geuseuôt lé ureuëng lam kubu, "Waalaikumsalam ya ahlal dapur." Ho tajak. Nyang keujeuet tanyong bék beuhati-hati. Ya, meukalheueh taju. Deuh, sabab nyang peudeuh deungoe nyan kon gobnyan deuh deungoe, Allah. Nah, watée hana geupeudeuh deungoe lé Allah, jangankan ureuëng maté, ureuëng udeb hana deungoe. Na ureuëng hék tapeugah haba. Kla rupanya. Itanyong ka hék, ha? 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 Ikheun, ha? Ha? Ka tikan malam, ha, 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 ha. Hana udeb hana geudeungoe. Pakon hana geudeungoe, hana geupeudeungoe lé Allah. Nyan droeneuh jak bak dakwah malam nyoe na nyang hana geupeudeungoe Tuhan. Hék tapidato hana geudeungoe, pakon lalée ngon HP geutulak watée geutrek miyueb geuseu sampai habéh dakwah, habéh urusan nyan. Nyoe keuh nyang yo teuh. Ha, maka malam nyoe lôn kalon, alhamdulillah, mandum nyang na HP ka puleun HP mandum. Nyan keuseumpatan. HP nyan jén paleng rayeuk, nyang keu HP nyoe. Jén paleng rayeuk. Nyan neukalon. Nyan HP ék ipeugadôh khusyuk seumayang ku. Ék ipeugadôh khusyuk seumayang. Tapi laén sang payah. Sidroe ureuëng geuwoe i Medan geujak bloe méuh i Medan 0,5 kilo. Watée geuseumayang na geucok méuh geupeuduek ikeue? Hana kan? Sidroe ureuëng geujak cok péng 2 miliar bak bank. Geuteubiet inan geujak seumayang, na tom geupeuduek péng 2 miliar ikeue watée geuseumayang? Hana, hana ke? HP nyang 2 juta watée geuseumayang ikeue peuduek. Telepon lé gob. Nyan, nyan na nyang lam seumayang deungon Allahu Akbar, musu-musu ding, tek, tek, dang, ding, tek, tek, dang, ding. Blah deh, cit, cit, cit. Itu ku imum geudong, geupeutheun. Untông hana geubalek keu ku imum. Meunyoe geubalek keu, kheun puah hana pakat seumayang lé peue. Ék ipeureulah khusyuk lé HP. Sidroe ureuëng gara-gara ipok HP, ipeureulah HP lé aneuëk, geupoh aneuëk, nya kan? Pampa aneuëk buang hana ka tudong yum HP lom. 8 juta aku bloe. Geutempoh aneuëk karena aneuëk ipeureulah HP. Tapi HP ipeureulah aneuëk geuh nyan na tom geupéh HP. Dum reulah aneuëk miet na. Lalée aneuëk miet ngon HP sampai hana jak beuet. Dak meuleh geucok tu HP, kureueng aja kah, kah peureulah aneuëk lom. Puam geugila-gila. Hana, hana. Mantong sayang keu aneuëk ngon keu HP. Ah, ka sayang keu HP. Yo, uroe jih kan watée hana aneuëk, jak meuubat ban saboh nyan, jak lakée ié teurajah bak teungku. Beuna ka aneuëk, tena aneuëk, rupanya sayang keu HP. Nyang ka jeuet kali ukeue droeneuh mi, bék lé neumadeueng aneuëk miet, neumadeueng HP ju mantong. Ka phon. Nyoe ka meuhié hana serius lé that. Peue bak that. Meunyoe meunan nyang peurtama Ka'bah, geudong Nabi Allah Ibrahim. Geuhôi lé Nabi Allah Ibrahim bak sagoe Ka'bah. Soe geuhôi? Ubena manusia. Geuhôi lé Nabi Ibrahim. Meusi meunoe geuhôi. Abdullah. Nyan ubena Abdullah lam donya. Ubena Abdullah, boh lam gampông lam dom, boh lam hana idom. Kan peue lam reueng, peue lam hana ka dupat-dupat lam, trok bak lam kama. Malam jih lôn jak ngon Walid na lam paya. Trok lam paya geuhôi. Ina ilok nga bak gampông Toto Walid na kan, lam paya na gampông. Ilôn watée peugah lam paya ka lôn su tilok-tilok, rupanya tho. Ka? Nyan watée geuhôi Abdullah, Ridwan, Rusli, ubena nan manusia terhafal bak Nabi Allah Ibrahim, Fatimah, Zainabun, Ummi Kalsum. Mandum geuhôi. Sa'diyah. Nyan taseuôt watée nyan. Na ureuëng geuseuôt, kiban cara geuseuôt, labbaik. Soe tukang seuôt? Roh geutanyoe seuôt. Nyawöng geutanyoe seuôt. Ureuëng mantong lam kandongan mak, labbaik. Maka ureuëng teugeujak u haji, teugeuneuek tamong lam tanoh hareuem geuseubut, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la syarika lak." Ya, kan? Na nyang kajak, eh? Na teubayang neulom mata nyan? Ah, nyoe lôn ulang keumbali nyang ka lheueh-lheueh jak teuingat. Geulom, "Ya Allah, Tuhanku, na kukheun watée nyan." Nyang hana jak meukuphon po teuingat. Labbaik, kami penuhi panggilan-Mu, ya Allah. Maka na ureuëng watée geuhôi Nabi Ibrahim, "Abdullah, labbaik. Abdullah, labbaik, labbaik, labbaik." Ladôm lhée goe geuseuôt, lhée goe meuteumé jak u haji. Geuwoe jak u haji, ka geujak umrah lom. Dua goe, lhée goe geuseuôt. Ladôm na ureuëng meuulang-ulang geuseuôt, "Labbaik, labbaik, labbaik." Meuulang-ulang geuseuôt, tapi sabe meuteumé jak. Kita kalon tu ulama-ulama hana pre-pre jak. Daerah kamoe Abu lé, Abu Paya Pasi. Abu Paya Pasi siat jak. Siat geujak u haji. Abu Paya Pasi rumoh-rumoh geuna i Arab. Ka geubloe rumoh i Arab. Rumoh geubloe i Arab. Eu Abu, ilôn mi Banda Aceh, kubloe. Na ureuëng ipeutaba keudè bak lôn. Teungku neubloe keudè saboh di Banda Aceh. Padum yum lôn tanyong. Murah Teungku, saboh M teungoh. Ikei bak-bak ureueng chik kukah hantom ku-eu péng dum nan kuba. Ka? Na ureueng tageuseut, tageuhôi nyan, teulat geuseuôt. Teuka dudoe barô, labbaik sigoe. Maka ka teulat meuteumé jak u Tanoh Suci. Maka na nyang awai seuôt, umu 20 thon ka leupah u Tanoh Suci, umu 17 ka leupah u Tanoh Suci. Na ureueng umu 50 barô geujak. Na ureueng nyang teurakhir that karab abéh umu geuh barô meuteumé jak. Nyan sangka hana deungoe lé. Pasti hana deungoe lé, mata teu ié mandum. Barô ié aqua ibi hana deungoe lé dakwah. Meunyoe ibi ié mangat lom cit lông-lông neutinggai. Awak Aceh. Nyan barô ibi ié aqua hana geudeungoe dakwah, meunyoe ibi péng pane na. Meusti idong ideh peugah, "Hai, soe nyang woe malam nyoe na péng, lôn ngon mic tinggai ku inoe." Hana peue, hana peue, teunang mata droeneuh mi, ié trok woe keu droeneuh nyang ka iba lé awaknyan. Nyang siat ngon helikopter itrok, itiek. Adik-adik nyang hina nyang hana ié bak kulah ju nan. Ka, ka, ka ilée. Aci deungoe. Na ureueng hék geuhôi, teunyata hana geuseuôt-seuôt. Hék geuhôi hana geuseuôt-seuôt. Rupanya leupah Nabi Allah Ibrahim geutreun, ibeudôh Iblih, idong Iblih bak sagoe Ka'bah, jih pih meuhôi. Jih tawök ureueng cit. Oh pulan ben pulen, na ureueng geuseuôt, "Uk!" Rupanya ureueng nyan pih leupah cit u tanoh, maka ureueng nyang jak u tanoh suci nyan dua macam. Nyang panggilan Allah, itulah panggilan Nabi Allah Ibrahim. Nyoe keuh menjadi haji nyang mabrur. Nyang keudua, na cit geujak u haji panggilan Iblis. Maka teutrok keudeh Teungku meuramah. Na ureueng inong, nyoe lakée meu'ah contoh, ureueng inong teugeujak keudeh berhalangan. Ban halangan han jeuet geutawaf. Ban halangan han jeuet geutamong lam masjid, sa'i lam masjid. Rupanya ka han jeuet tamong lam Masjidil Ka'bah, Ka'bah pih lam masjid. Ka han jeuet tamong, gobnyan gara-gara halangan, 15 uroe halangan. Abéh halangan meusambong ngon ciret. Ciret 15 uroe. Rupanya sampai ka ék kapai woe keunoe gét. Igob ipuwoe haji mabrur, gobnyan teugoe geupuwoe pampers. Teutrok keunoe tatanyong teuk kiban hajah ideh di tanoh suci, alhamdulillah. Neumeudoa keu lôn beuleupah ku sigoe teuk. Untông hana geupeugah, ata awai hana paih. Maka hajah-hajah tapi teuta-eu, masya Allah, teuwoe. Teugeujak hajah meutuwah nyan, iluweue-iluweue lajing. Silop meuceungklat kok manyang teugeujak lagée burông woe bak jrat. Kacamata ubé-ubé kaca pion Honda. Pakai igoe kawat lom. Nyang kawat igoe gobnyan trok 15 juta, 20 juta yum igoe kawat. Igoe laén ibloe kawat 20 juta, ipageue lapangan bola, nyang pageue babah. Bék tamong manok u dalam. Tapi ternyata ayam penyet, ayam lepas, ayam lemas, mandum ilop u dalam. Haji, haji, Teungku Haji, teugoe Teungku Haji, keunong luweue puntông, sôk luweue puntông, pakai silop Swallow, teutrön moto. Taloe takue ubé raya meugantung, haji lom, masya Allah. Lagée haji bang geuwoe di Israel mantong. Na beungéh neutée lôn keuh? Droeneuh hana jak, bah hana beungéh. Nyang ka jak pun han beungéh. Ka kutu'oh kai. Makan teupeue beungéh keupeue neukheun Teungku, ngak beurubah. Meunyoe hana soe peugah-peugah sampai maté geuh lagée nyan. Nyoe keuh tujuan tajak bak dakwah. Maka na ureuëng peugah, "Teungku dakwah bék teupéh keudeh keunoe, Teungku bék teupéh keunoe, bék teupéh keudeh." Oh, meunyoe bék teupéh keudeh keunoe, lam keuleumbu tadakwah sidroe teuh. Tanyoe nyoe beulagée meuheuet agama, bék sagai heuet geutanyoe. Bék tatuntut agama beulagée heuet geutanyoe. Tanyoe beulagée heuet agama, artinya tanyoe beulagée ipeurintah lé agama, bék agama tapeurintah lagée tanyoe. Maka di saat geutanyoe meulanggar nyan, maka keunonglah geutanyoe. Teupeugah agama cit keunong ureuëng nyan. Pakon? Ureuëng nyan ka meulanggar deungon agama. Ka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, singoh nyoe Ka'bah nyoe watée kiamat, watée kiamat, donya nyoe watée kiamat na neuteupat phon kiamat. Nyang keu di Makkah. Karena hinan phon geupeugét donya lé Allah, nyang hinan phon kiamat. Jadi kiamat dari Mekah geupinah Ka'bah lé Allah, geugulong di donya. Nyang geugulong. Jadi hideh awai kiamat. Ulam dom teulat bacut trok. Berarti meunyoe na saudara di Arab, iteumeung telepon lah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kamoe ka kiamat." Geuseuôt awak lam dom, "Nyoe, nyoe, kamoe nyoe ka siap-siap cit keuneuk plueng lé lheueh mandum." Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Akan troh masa geugoyang donya nyoe lé malaikat deungon guncangan nyang maha dahsyat. Wa akhrajatil ardu asqalaha. Dunia ini akan mengeluarkan isi yang terkandung di dalamnya. Jiteubiet mandum ata lam tanoh. Batée kayée, teubusoe, teusut manusia, mandum semua akan keluar dari muka bumi. Lam bumoe teusut mandum. Wa qalal insanu ma laha. Dikala itulah manusia akan berkata, "Pakon nyoe, pakon lé?" Ureuëng lam dom geutanyong bak ureuëng lam rieng, "Peue nyoe?" Wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Gunong lagée gapeuh iba lé angén. Gunong iwét-wét lam gampông. Ubé-bé raya troh gunong u lam dom. Sangkira jeuet tanyong, watée nyan geutanyong bak gunong, "Gunong dari pane?" Seuôt, "Dari Geurutée, Bang." "Ho keuneuk jak?" "Ya, wét-wét lah. JJS, jalan-jalan sore." Mandum. Abéh donya nyoe anco mandum. Lagée teublender dunia ini. Asoe donya nyoe lagée bubur anco mandum. Tidak ada yang tersisa. Batée-batée anco. Tak kamoe Teungku. Peue kamoe-kamoe lom watée nyan. Hai duek batée anco, tanyoe-tanyoe peue lom. Kan lagée cindoi tu jeuet. Abéh mandum safan-safa setelah lama, lalu Allah geupeurintahkan malaikat lom, geuyue tiup trompet kembali, sehingga akan keluar dari bumoe nyoe teubiet lom, sehingga ureuëng teubiet lom teusut manusia lom, lagée kulat watée musém ujeuen. Teubiet lom, Allah geucok Ka'bah geupeuduek bak sot. Nyan geupeuduek Ka'bah. Seluruh manusia akan digiring oleh Allah ke titi siratal Mustafa ka. Mustaqim. Bina ureuëng akan jak bak titi siratal mustaqim, geupeugah titi siratal mustaqim lé Allah. Jak mandum ureuëng. Ternyata Ka'bah nyoe geukheun lé malaikat. Ka'bah, beudôh jak. Ho jak, jak bak titi siratal mustaqim. Ka'bah geuyue lewat dari titi siratal mustaqim. Rupanya Ka'bah lé geuyue-yue hana beudôh, hana jak-jak Ka'bah. Watée hana jak Ka'bah geubeudôh malaikat. Berpuluh-puluh juta malaikat geutulak Ka'bah. Ramé-ramé geutulak Ka'bah, ternyata Ka'bah hana jak. Sehingga geubeudôh malaikat geucok ranté. Watée geucok ranté ubé-bé raya ranté nyan geuikat ban peuet boh sagoe Ka'bah deungon ranté-ranté méuh. Geumat lé malaikat berjuta-juta triliun malaikat geubahu digiring Ka'bah. Ternyata Ka'bah nyan hana ijak. Jangankan sihah bahasa tanyoe Aceh, jangankan 1 meter, 1 inci pun Ka'bah tidak bergeser pada tempatnya. Geuyue hana ijak, geutulak hana meugrak, geuranté geubahu hana meugrak. Sehingga malaikat geutanyong, "Wahai Ka'bah, macam cara ka lôn peugét. Kamoe tulak, kamoe tulak, kamoe bahu ka lheueh. Pakon ka hana bergeser 1 inci pun bak teumpat kadang nyan?" Ijaweueb lé Ka'bah, "Wahai malaikat, lôn han lôn meugeusé siinci pun dari teumpat lôn dong nyoe. Sigohlom ureuëng nyang maté di dua haramain," geupeugah lam kitab. Dua haramain, dua boh teumpat. Arti dua haramain, dua tanah haram. Ureuëng nyang maté bak dua boh tanoh hareuem beugeujak ngon lôn, barô lôn jak. Toh dua tanoh hareuem nyan? Nyang peurtama tanah haram Meukah, nyang keudua tanah haram Madinah. Ya, ureuëng nyang maté di Meukah ngon maté di Madinah, beujak sajan lôn barô lôn jak. Lapor bak Allah, "Ya Allah," ipeugah lé Ka'bah, "Ya Allah, meunoe, meunoe, meunoe," barô ijak. Neukheun lé Allah, "Uroe nyoe bi hak jih." Ubena ureuëng nyang maté di Meukah, teubiet mandum, geutanyoe geubangkét lé Allah, beudôh mat bak ranté-ranté nyan ban peuet boh sagoe. Ureuëng nyang maté di Madinah, beudôh geupeubangkét mat mandum, beurangkatlah beusama Ka'bah. Nyan, nyang keujeuet tanyoe tamita, ta-useuha, dak jeuet beumaté di idéh ngku, meuhai tiket maté idéh ngku. Meuhai nyan. Nan deungoe mi? Ah, payah nyang beumaté di idéh hai tem ngku. Lôn watée lôn jak uroe jéh lôn yue meudoá bak gob lôn. Soe-soe nyang peusijuek lôn, lôn peugah neumeudoá lôn beumeuninggai ku ya Rab. Mandum lôn peugah bak ureuëng tuha-tuha, neumeudoá keu lôn beumeuninggai. Tapi le jawaban ureuëng bék ilée teungku, mulod nyoe neujak bak kamoe sigoe teuk. Nyang keuinan. Nak meuhan ka meuninggai ku idéh. Nyoe kali nyoe keuneuk jak lom lé ék meuninggai ku. Nyan neukalon. Meunyoe meunan teungku meuninggai di Ka'bah nyan tiket tamong syuru. Ah, nyang droeneuh abu nyang ka tuha-tuha nyan. Neupeubloe ju peue nyang mungken nyan. Neupeubloe tanoh-tanoh neujak aju keudeh. Ha, daripada nak meulinggai inoe lam dom nyoe. Inoe meulinggai, lheueh meulinggai ipeuduek kubu ideh bak kayée raya lauteun nyan. Nyang na cit jeuet keu hantu mantong. Ya gob-gob. Ka tuha teuh lom meulinggai jeuet keu hantu gabuek gob lam gampông. Teuh malam, ikuh lé batuk, ikuh lé hantu-hantu pih batuk. Peubloe ju peue nyang na, jak ju abu, neujak umrah-umrah ju. Ha, meunan. Oh, ngon kursi roda, ku kursi roda neuba keudeh. Ha, meunan. Bukai lé. Antang ka ureuëng tuha mantong tapeugah meunan meulinggai. Kan daripada meulinggai inoe lam dom, kan gak ideh ju tadom hana tawoe-woe. Ka? Nan deungoe lé. Jadi, ureuëng nyang ngon Ka'bah seulamat ngon Ka'bah. Di akhirat bak titi siratal mustaqim nyan, seulamat ureuëng peureuseh lagée bak tsunami. Watée tsunami uroe nyan ka na neu-eu bak tanyoe Banda Aceh. Macam cara ureuëng seulamat, na nyang seulamat tamong lam meuseujid, nya kan? Na nyang meuseulamat meusangkot ateueh geudong gob. Na seulamat nyang tadeungoe ateueh leumo, na nyang seulamat ateueh manyét gob. Macam cara, na nyang bak jregen, na nyang meureumpok kayée. Nyang keumeunan teungku di akhirat. Nyang keumeunan seulamat ureuëng. Na ureuëng ipeuseulamat lé Ka'bah. Na ureuëng teuk ipeuseulamat lé masjid teungku. Jadi di akhirat bak titi siratal mustaqim nyan antri jih teungku. Na meuseujid antri mandum. Ya, antri. Meusti lagée meuseujid lam dom. Teudong inan. Ya, geukheun lé malaikat. Masjid lam dom, beurangkat. Seuôt meuseujid. Seuôt meuseujid, hanjeuet lôn jak malaikat kareuna gohlom na supir. Soe supir? Teungku imum. Ikan ka tukang ba-ba seumayang imum kan? Supir. Sab, Teungku Imum ka na u dalam. Geuseuôt Teungku Imum hanjeuet beurangkat cit lom nyoe pakon. Supir sa, supir dua gohlom ék. Soe? Imum rawatib. Ék. Ka na imum rawatib dudoe geukheun lom, "Oh, nyoe hanjeuet lewat ilée." Pakon? Kareuna keunet gohlom na. Soe keunet? Teungku Bileue. Teungku Bileue. Nyan Teungku Bileue, Teungku cukôp rayeuk pahala. Teungku Bileue cukôp rayeuk pahala, Teungku. Ci neukalon dalam kitab, meunyoe kon nibak gurée-gurée lôn na dari Ulée Titi neutanyong. Sidroe ureuëng kan geucok keureutah geusampôh ék cicak. Siap geusampôh ék cicak lam masjid, geucok geuboh u luwa. Ci neukalon lam kitab, ureuëng nyang pinah bé ôk najis lam masjid, nyan ék cicak nyan, nyang meusti ék cicak, geupinah ék cicak nyan. Ék cicak nyan adalah jeulamé budiadari dalam, murah that yue budiadari. Ngon ék cicak item. Aneuëk dara lam dom nyoe, soe tem ngon lôn jeulamé ék lôn. Hai tem. Meudua mayam gohlom teuntèe item, aneuk dara lam dom. Limong mayam gohlom item, tapi budiadari nyang cukup cantik ngon ék cicak jeulamé. Maka teuta-eu najih lam meuseujid, bèk preh teungku bileue. Bila peureulèe ban ta-eu teungku bileue teungoh geusampôh ék manok, tatulak teungku bileue, teungku bileue, teungku bileue, oh, lôn sigoe ba jeulamé, bèk droeneuh sabé-sabé. Meuhai, ya, pinah najis lam rumoh Allah. Nyang keujeuet ureueng trok bak geupoh jamok kana. Poh jamok tinggai bangké lam meuseujid kon desya teuh. Meunan ku. Apalagi tapinah najis. Ya, maka teungku bileue, ya, geuhôi singoh. Ho keunet, teungku bileue, ka geuék. Supir kana, supir dua kana, keunet kana. Keu lam meuseujid lam dom, hanjeuet tajak ilèe malaikat. Pakon? Peunumpang gohlom na. Gohlom na, bèk karu nyak. Ho, aneuk, hai nyak. Halo, halo. Aneuk tu'oh bahasa Aceh, aneuk miet daerah nyoe. Hey, friend. You understand? Ilôn pih nyan jeuet kutok. Let's go. Ulôn bata keudeh. Na saja, teungoh taneuk peurunoe mai ka karu jih. Ka nan deungoe. Hai. Ikheun lé meuseujid, meuseujid lam dom. Nyoe gohlom na peunumpang. Soe peunumpang? Ureueng nyang seuring iktikaf di masjid, ureueng nyang seuring jamaah di masjid. Ka ék mandum nyang seuring jamaah di masjid. Ikheun lom lé meuseujid, "Wahai malaikat, hanjeuet talewat ilèe." Pakon? Kareuna na ureueng nyang tukang boh minyeuk, istilah moto, nyang bantu seulendé lom. Soe? Ureueng nyang bantu masjid, nyang bayeue péng meuseujid, péng listrik, nyang boh AC di masjid, ureueng nyang bloe lampu masjid, ureueng nyang bloe gayong ie masjid, ureueng nyang pokok jih untuk kebersihan. Ka ék lom, baru siap masjid keuneuk, baru beurangkat, brum, beurangkat masjid bak titi siratal mustaqim. Teunyata, teungoh ijak meuseujid na ureueng tawök. Geuhôi lom, "Meuseujid, oh, numpang, lôn sidroe teuk." Itanyong lé meuseujid, "Pane droeneuh?" "Lôn lam dom cit." "Pat tinggai?" "I sampéng kah, sipageue ngon kah." Ah, rupanya ureueng sipageue meuseujid. Itanyong lé meuseujid, "Hantom neujak-jak kah bak lôn?" Geuseuôt, "Na, na, lôn sabe lôn jak." "Pajan?" "Até kujak trôk ék kan seuréng kujak." Teunyata le ureueng lagèe akan i lam dom mantong, ya kan? Rumoh di sampéng meuseujid, meusigoe hantom geujak u, tapi nyoe insya Allah nyang toe-toe inoe, insya Allah Tuhan bi teuta-eu sabe na. Sabe na i rumoh. Ka? Na beungèh neuh? Ka meunyoe beungèh, kupeulon mik tak woe. Lôn puwoe bak seut. Meunyoe meunan, teumpat nyang peurtama nyang mulia adalah Ka'bah. Nyang keudua, teumpat nyang paleng mulia lam donya nyoe nyang cahayanya bisa meunembus tujoh lapis langit seuteulah Ka'bah adalah, nyan maka gampông nyang na meuseujid gèt that. Meuseujid, peugöt meuseujid lam gampông. Maka tanyoe ka tapeugöt meuseujid. Ha, cuma geupeugah tanyoe na hana peugöt Jumat lom, karena mungkin hana sép ureueng, teuka sép ureueng peugöt ju Jumat. Peudong Jumat ju. Mam nyoe ta-eu lam dom nyoe peue han sép ureueng, keucuali meutuléh bak bajèe han sép, nyan bajèe han sép. Ya kan? Meunyoe ka sép jamaah Jumat, peudong ju. Ya, maka hadirin yang berbahagia, meuseujid jibeudôh cahya, maka gampông na meuseujid gèt. Ya. Ban ka na meuseujid, Teungku, meusi kan, nyoe meuseujid, nyoe meuseujid kan. Tabeudôh tagunci pintoe, Teungku. Sab, tagunci pintoe, teubiet mandum. Hana ureueng meusidroe lam meuseujid. Dalam meuseujid nyan na dua boh makhluk nyang hana teubiet-teubiet lam meuseujid. Nyang peurtama nyang keujeuet gampông nyang ka na meuseujid, ka na malaikat. Ka gèt? Geuteupeue lé ureueng hana ureueng seumayang, hana ureueng seumayang jih laén ceurita. Pokok jih gampông nyang na meuseujid ka na geutreun malaikat. Karena ini Baitullah, juga rumah Allah. Nyang keudua, na jén lam meuseujid. Ya, dalam meuseujid na jén, Teungku. Man geutanyong lé ureueng, na jén lam meuseujid? Na, na jén Islam. Toh tanda na jén lam meuseujid? Na ureueng geumeupaké lam meuseujid. Na ureueng watèe uroe Jumat, ci neukalon droeneuh ureueng inong hantom neujak bak Jumat, bak ureueng agam tapeugah. Ci neujak ureueng agam uroe Jumat neukalon. Na ureuëng ikeue geuduek bak mimbar, ikeue mimbar, meugroe i teungku nyang baca khutubah meuapui-apui, berapi-api, tapi yang di bawah berair-air. Iteubiet babah teungoh geuh. Meugroe-groe joh. Ikamat tiga jaga. Tanyong peue tabaca khutubah, hana kuteupeu teungoh. Teumpat nyang paleng mangat teungoh, keu lam meuseujid, peue lam keu meuseujid tanyoe na AC. Ya kan? Ureuëng tanyoe nyang susah-susah rumoh tajak keunan, keunong AC, cit teungeut laju. Pakon han teungeut, pakon teungeut teungku AC leupie. I rumoh cit AC, i meudroe pane teungeut keuh. Ing, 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 i meudroe AC. Hana i meudroe AC, i peurumoh geupi sadum ngon nyan cit kadang-kadang. Pep, pep, peurumoh. Maka mangat that taéh meuseujid. Ka. Meunyoe meunan masjid teumpat nyang keudua nyang cahya teumbus keu langét. Nyang keulhèe, ada teumpat nyang mulia nyang cahya teumbus u langét, rumoh nyang na ureuëng beuet lam rumoh nyan. Ureuëng baca Quran, atau ureuëng nyang baca-baca kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Rumoh nyang na ureuëng beuet Quran, pat tamita lom uroe nyoe. Nyang keu uroe nyoe nyang hana gadôh lom, nyang keu pesantren di Aceh. Untông na balée-balée beuet, balai pengajian, na ureuëng beuet mantong. Nyan jibeudôh cahya teumbus u langét. Uroe nyoe ka meuhi niet bacut ureuëng-ureuëng baca Quran. Jameun di Aceh nyoe teungku, oh man awai, masya Allah Aceh. Ci neuduwoe neutanyong teuk bak ureuëng chik droeneuh nyang ka meulinggai. Ayah hana meulinggai pih jeuet cit. Ureuëng chik awai tapi ureuëng tuha awai. Jameun di masjid, setiap malam Jumat, Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Tiep-tiep seupôt. Adak kon tiep seupôt, sigoe Jumat, sigoe teutap na ya, Yasin. Rutin Yasin di masjid. Teungoh geubeuet Yasin, maté lampu, plup, maté lampu. Biasa mantong. Wal Qur'anil Hakimi innaka laminal mursalina ala siratim. Bahkan sudah terhafal. Lagée aneuk miet bak dayah. Tanyoe hana lé lawét nyoe. Na ureuëng nyang geubaca Yasin nyang gura lom, na ureuëng inong lakoe geumeulinggai. Watée meulinggai lakoe geumeupép-pép di sampéng manyét. Geukheun bak lakoe geuh, "Neueu droeneuh ka meulinggai. Ka kupeugah bak droeneuh, kubi pajoh boh panah. Droeneuh na peunyakét lambung. Nyak pajoh cit. Malaikat pih lé salah alamat geuh. Pat baleman ka lam 6 buleuen ka stroke, hana meulinggai. Masa lakoe lôn nyang pajoh boh panah, saat nyoe geupajoh langsong cair, meulinggai laju." Troh até ngon malaikat. Alah hana geutoho eu laén, ka geupeusalah malaikat. Teududoe geukheun lom. Nyoe lagée-lagée nyoe. Droeneuh ka meulinggai. Honda keuh tôb Honda kredit lôn. Aneuk miet bayeue péng kuliah lôn. Listrik lôn bayeue. Dumpeue tugaih. Uroe nyan ka kupeugah bak droeneuh, kubi cok kredit Honda, hana patéh. Kuyue cok Honda Beat, keupeue neujak cok Vario. Neueu keuh nyoe. Kok hék tabayeue. Droeneuh mangat neuéh-éh lam kubu keu droeneuh, lôn nyang jra. Mangat geupeugah. Geupike lakoe geuh nyan lé lam hotel geujak éh. Sehingga na ngon geuh sampéng geukheun lé ngon, "Hai, bék pép-pép lé sabe. Kiban neupeugah saba. Droeneuh mangat neupeugah saba, sabab lakoe neuh udeb, lôn ka maté." Kan ka deungoe, mandum tanyoe akan maté. Nyoe makan maté, tapi lakoe droeneuh pandang panyang umu. Neudeungoe lé, ka baca Yasin, Yasin, bék kamoe pép-pép, hai limah hai. Meuneucok di Yasin keunoe, nyan keuh barô geumat Yasin. Nyan barô geu-eu Yasin. Ka 17 thon ka hantom geu-eu Yasin. Sira geumat Yasin meugeubaca teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Teududoe geutôb lom. Geupike jeuet keu mata lagée awai. 17 thon hantom geu-eu Yasin. Meukeutakat, Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Bak amin barô teukeujot, peue amin la Yasin. Hantom biasa, maka mandum buet beubiasa. Nya, ureuëng na hana biasa, geudong imum. Na ureuëng geudong imum. Watée geudong imum, Allahu Akbar. Watée baca Fatihah, Alhamdulillahirabbil alamin, pokok jih tabeue-tabeue ka jeuet meunan. Watée dudoe, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhan. Deuh tadeungoe sabab kana pakai mic nyang bak takue nyan, eh. Atai peukab keunoe, ya, kai tatarek nafah deuh bak gob. Ya, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhan. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Soe lé ureuëng likot, amin. Peubuet ka keunan. Hana biasa. Na ureuëng azan, hana biasa. Ureuëng azan hana biasa. Cukôp lucu keujadian. Bak geuazan, lewat panyang. Lewat panyang uku. Rupanya ka roh laén. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Peubuet hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Ya, ni. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka jameun di Masjid Yasin. Sampéng masjid siblah rot uneuen na rumoh. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureuëng baca surat Ar-Rahman. Sampéng siblah rot wie na rumoh lom. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Ureuëng baca surat Kahfi. Ilikot masjid na rumoh. Idza waqa'atil waqi'ah. Ureuëng baca surat Waqi'ah. Ilikot nyan na rumoh lom, rumoh aneuëk miet teungoh ibeuet. Alif tabaré a, alif baré i, alif baré u, a, i, u. Jép lé ureuëng nyan. Hai i u, jép ju. Rumoh blah radeh na lom. Abu Tausi. Blah radeh, alif tabaré a, nun tabaré na, kif pameng baré kum, anakum. Tiep-tiep rumoh jameun. Blah radeh lom, Abu Tausi, likot nyan Abu Wali. Rata abu-abu ikheun lé gob, ka jeuet na. Ngon abu-abu mantong ka jiôh bala. Na ureuëng dari Medan geumeukawen keunoe u Lam Dom, ureuëng bahasa Indonesia. Tapi gobnyan geuseumeubeuet cit di rumoh. Itanyoe taseumeubeuet alif tabaré a, alif baré i, alif kiyueng baré u, ka meunan ureuëng Aceh kan? Karena gobnyan bahasa Indonesia, alif di ateueh, alif bawah, i alif depan, u, a, i, u ba di ateueh, ba, ba bawah, bi ba depan, bu, ba, bi, bu, ta di ateueh, ta, ta bawah, ti, ta depan, tu, ta, ti, tu. Itanyoe alif ipoh ba teubareh ab, ipoh takheun bahasa Aceh. Ureuëng Indonesia pane ikheun ipoh. Karena gobnyan ureuëng Jawa bacut cit, alif geubôk ba maté. Rata rumoh terdengar orang baca, maka jameun Aceh nyoe jibeudôh cahya meujeureulah u langét. Geusaksikan lé malaikat hayeue that teumpat nyan. Tapi hari ini cahya itu satu demi satu telah mulai redup. Ka mulai leuen-leuen rata-rata rumoh. Uroe nyoe bak rumoh tanyoe teungoh mugreb, teungoh udeb TV. Teungoh mugreb, teungoh lagu. Bak rumoh tanyoe mugreb, teungoh karu. Meunyoe meunan uroe nyoe nyang na Quran, nyang na baca Quran, nyang keu tinggai dayah-dayah. Nyang keu bak dayah, nyan meunyoe meunan, nyan teumpat nyang ibeudôh cahya nyang geupeumulia lé Allah. Ka padum boh ka? Hana tudum lé, ya. Ka'bah, masjid, rumoh nyang na ureuëng baca, alheuh nyan teuh lom rumoh nyang ibeudôh cahya teumbôs u langét, rumoh nyang na aneuëk yatim lam rumoh nyan. Dan ureuëng po rumoh berbuat baik terhadap aneuëk, ya, nyan rumoh-rumoh nyang na aneuëk yatim jibeudôh cahya. Maka neukheun lé Nabi, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureuëng nyang tanggong aneuëk yatim dalam. syurga. Maka Allah paleng beungéh geuh, paleng murka Allah keupada ureuëng nyang han mé kalon aneuëk yatim. Bahasa tanyoe teubiet ayat teungku, "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Tahukah engkau, ara'aital ladzi, siapa pendusta agama? Pendusta agama geulakab lé Allah Taala. "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Ureuëng nyang hana peureumeun aneuëk yatim. Maka lôn tuan yakin di gampông Lamdom nyoe pasti na rumoh nyang na aneuëk yatim. Soe po rumoh? Soe po rumoh? Rumoh inong balé, atau bahasa tanyoe rumoh inong janda. Nya, rumoh inong janda nyang na aneuëk yatim. Tapi janda terbagi dua jih. Na janda nyang na aneuëk yatim, na janda nyang hana aneuëk yatim. Janda nyang na aneuëk yatim, janda nyang na aneuëk geuh ubeuet galom balek lakoe meulinggai. Nya yatim. Tapi na janda saboh teuk hana yatim, gobnyan kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Lakoe ka imeukawen laén, aneuëk tinggai, berarti kon yatim. Nya, karena gobnyan termasuk dalam kategori janda bolong. Laén puta takheun man. Ka, meunyoe meunan teumpat donya paleng hina, ada teumpat paleng muli. Ka saboh. Yang kedua, ada buku yang paling mulia. Di sekian banyak buku-buku, buku yang paling mulia, meunyoe bahasa tanyoe kitab, itulah kitab Al-Qur. Ya, ni kan, bunoe donya hina, tapi na yang mulia. Alheuh nyan dalam sithon 12 buleuen, na buleuen nyang paleng mulia, itulah bulan Ramadan. Dalam Ramadan na saboh malam nyang paleng mulia, yaitu malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Siribèe buleuen bandengan satu malam. Dalam satu minggu na simalam nyang paleng, na uroe siuroe nyang paleng mulia, uroe Jumaat, meunyoe uroe, meunyoe malam, malam Jumat. Ya, di antara perkataan nyang ka tapeugah-peugah, nyang iteubiet su tanyoe peue nyang tapeugah, ada satu perkataan yang paling mulia, la ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Soe nyang meuteumeung kheun ngon kalimah nyan watèe akhir kalamnya, watèe akhé udeb geutanyoe meuteumeung kheun la ilaha illallah dakhalal jannah, tamong syuru. Ternyata bak pintoe syurga na meutuléh la ilaha illallah. Maka kunci syurga la ilaha illallah. Soe nyang meuteumeung kheun la ilaha illallah lam donya nyan, artinya gobnyan ka meuteumeung gunci bak gobnyan tinggai tamong. Nyan keulebihan la ilaha illallah. La ilaha illallah nyan mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Nan deungoe? Ho aneuk dara ka, beutingat ata lôn peugah, la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Tuléh bak status. Imiyup nyan teks Teungku Abdul Wahid. Nyan peugah status. Bak status galau banget. Geu-eu malaikat, meutali habéh status. Pusing banget. Nggak bisa tidur. Nggak bisa tidur, ka culok ulèe keu lam umpang. La ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Plak tatuléh, geulek lé malaikat. Malaikat lek, geu-eu malaikat, "Oh, mantap banget status." Cap. Geukheun bak malaikat laén, "Lek, lek, lek, lek." Memang hana deuh bak HP tanyoe, tapi itu disukai. "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir, falyakul khairan au liyasmut." Siapa yang beriman kepada Allah dengan negeri akhirat, falyakul khairan, maka katakan yang, oh, tuléh beugöt, baca beugöt. Au liyasmut, atau memang hana mampu, ie mantong. Bèk tuléh engkon-engkon. Nyan nyang na bak status tuléh nyan. Ha, meutakala. Lagèe tajak u Arab. Tajak u Arab nyan bak punggong moto di Arab, ituléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan ituléh bak punggong moto di Arab. Atau, "Hadza min fadli Rabbi." Inilah karunia Tuhanku. Bak punggong moto. Tajak u Aceh, tadong bak lampu mirah, bak taeu bak punggong moto geurubak, ituléh, "Kutunggu jandamu." Bak punggong moto, itunggu janda. Pajan maté, ipreh maté lakoe geutanyoe, ipreh jih. Ladôm ituléh, na nyang malée geutanyoe baca, teungku, han tajeuet baca. Lama nggak pulang, begitu pulang, eh, nggak lama ituléh. Puda ka, ya Allah. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka. Na kalimah la ilaha illallah nyoe keuh nyang membawa geutanyoe dakhalal jannah bighairi hisab. Satu hadis digeupeugét, hana geupeuriksa sapeue tamong dalam syuru, tapi payah. Iji peungaruh jih meunoe, Teungku. Lagée peungaruh ibadah tanyoe han item khusyuk. Ah, nan deungoe lé mantong. Peungaruh nyang peurtama, Teungku, ladôm ureuëng han jeuet geukheun la ilaha illallah gara-gara makanan hareuem. Peungaruh makanan dalam udeb nyoe brat. Maka Allah neukheun bak geutanyoe, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shalihah." Wahai orang yang beriman, kulu minat thayyibat. Makan olehmu yang baik. Allah awai geuyue pajoh, Teungku. Pajoh lé, kulu minat thayyibat. Makan olehmu daripada yang baik. Peue makna thayyibat? Halalan geupeugét lom. Ya, meunyoe lam tafsir tamah halal, beuhaleue ka pajoh. Itu baik. Alheuh nyan, wa'malu shalihah, dan beramal olehmu dengan amal yang saleh. Rupanya geuyue pajoh beugét dan beramal saleh. Awai pajoh, Teungku. Maka kita tidak akan mungkin mampu melakukan amal yang saleh tanpa makanan yang gét. Ci neuwoe u rumoh neutés eunteuk tanyoe kan. Itanyoe meunyoe meujaga malam bak TikTok nyan sampai beungoh, ék tapeubeungoh. Sampai beungoh, ék tapeubeungoh, boh droeneuh boh lôn. Ék tapeubeungoh nyan, tapi ci woe u rumoh cok boh musabah. Ci neuduek siat meu-15 menit eunteuk abéh dakwah. Neuwoe eunteuk ka poh 1 malam neuwoe trok rumoh. Neucok boh musabah ci neupeuphon. Itanyoe na ban tapeuphon, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe nyan cit hana meuleubeh meu-15 goe ju bacut-bacut la ilaha. Ah, seumeuplah aju dia. Nyan ijok jeuet that bacok ju yub, punoh ijok. Asai ka keunong boh musabah cit ka teungeut. Meunyoe duek bak keudè nyan ayah droeneuh hai, nyang dara-dara ayah kah, ayah kah meunyoe duek bak keudè nyan sampai beungoh ék geuduek. Malam nyan, meunyoe seumeu'en bola, watèe meu'en bola Teungku Piala Dunia, na nyang uma geukheun bak peurumoh nyoe malam nyoe ka peugah lôn poh teungoh 3. Lagèe tahajud keudeh geuyue peugah droe keuneuk nonton bola. Geumeujaga malam nyoe, ayu Argentina lawan nyoe pulen nyoe, ayu that nyoe malam nyoe lawan nyoe. Geumeujaga sampai beungoh bak bola nyoe kan. Nyoe, ci eunteuk malam beuna program seumayang tahajud teungoh malam. Asyik. Alheuh nyan bak beuet Teungku malam nyan. Teulat bacut tapi yoh beuet cit ka meusadeue ju bak bintéh. Teungoh, hai tem sagai tanyoe. Pakon Teungku hai tem meunan, makanan hana beutôi nyoe. Pengaruh makanan. Makanan. Maka pajoh makanan haleue. Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Tiap daging yang tumbuh daripada benda yang haram, nuraka leubeh cocok. Meunyoe tanyoe tapajoh ata hareuem i donya Teungku, tuboh geutanyoe, ihu geutanyoe beubak buet hareuem Teungku. Tapi meunyoe makanan tanyoe haleue, iba geutanyoe bak nyang buet kebaikan. Maka ada ulama-ulama jameun ni that geupajoh makanan. Payah geupajoh makanan. Meunyoe hana meusoe-soe jok, hana geupajoh barangkaho makanan. Pakon geutakot na, paleng kureueng geutakotkan syubhat. Kan hareuem syubhat beubèk roh. Sebab brat tuboh untuk ibadat Teungku. Makanan hana beutôi. Lôn peugah saboh cerita. Deungoe mi. Sidroe aneuk miet muda geucerita lam kitab, 40 thon Teungku. 40 thon jiibadat lam guha iduek. Ipeugah bak mak, "Ai mak," jih na mak saboh. Ipeugah bak mak, "Ai mak, lôn neupeuidin keu lôn mak, lôn jak ibadat mak, lôn jak lam guha." "Keupeue aneuk kajak lam guha, pakon han i rumoh?" "Lôn keumeung jak ibadat ideh, beujaoh ngon manusia, ngat khusyuk lôn mak, lôn jak ibadat." "Gét aneuk." Itinggai mak ibeudôh jak tamong lam guha Teungku, jak ibadat. 40 thon ibadat lam guha. Rupanya lam 40 thon nyan han item khusyuk Teungku. Ureueng han khusyuk cukôp susah tanyoe kalon. Lagèe ureueng seumayang meunoe, nyoe lôn praktek beuh, lakèe meu'ah praktek. Nyoe ureueng hai tamong-tamong niet keunan meunoe. Na ureueng tai geuseumayang geuhayôn jaroe lé phon, usalli. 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 Nyang usalli mantong nyan ka sikha uroe, usalli. Usalli. Dudoe Allah, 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 ka lagée awak tulak moto meu lam blang. Na nyang ka akbar, hana jeuet, ulang lah. Allah. Na kan? Na. Hai tamong-tamong ni. Rupanya aneuk muda nyan nyang keu lagée nyan. Ka 40 thon na pike woe trok rumoh. Itanyong bak mak, hai.